Para siyang pagkain ng bata dahil nga sa mga different kind of colors. อันนี้คืออะไรเหรอครับพี่ Medyo umuulan ng konti pero ulan ka lang. But nothing can stop me from eating. And nandito na naman tayo guys sa problema na hindi natin alam kung ano yung kakainin natin. อร่อยไหมคะ Walaครับ Dami na itong nabili ko guys. Pang isang linggo ko ng pagkain to. So dekap, Hansa Kap. Nandito tayo ngayon guys sa one of the oldest market dito sa Bangkok. Ang Truck Mo Market. Isa tong morning market guys and very local market siya. So tara guys, samahan niyo ako i-explore yung market na to. Daming pagkain. Excited na ako. Dami pagkain guys, pero so far sa dessert pa lang ako natatakam. So explore muna natin tong market na to. Tignan muna natin lahat kung ano yung mga paninda. And then tsaka tayo mag-decide kung ano yung kakainin natin sa araw na to. Okay guys, na-reach na natin yung dulo ng market and then babalik na tayo para kumain. Medyo umuulan ng konti pero ulan ka lang, but nothing can stop me from eating. So tara guys. Pero parang gusto ko muna magkape. Parang masarap din yung roti na yun. Try kaya natin tong bread na to guys. Never ko pang nakita tong gantong style ng bread eh. อันนี้คืออะไรเหรอครับพี่ มันโถครับ ขายยังไงครับ ขีดละใบละ18ครับ ซื้อกันหลายคนละซื้อกัน3 คนมือหมด เอาชิ้นหนึ่งครับเดี๋ยวลองก่อนถ้าอร่อยก็เดี๋ยวกลับมา ได้ค ถ้า รับ ไม่หมดก่อนนะ Never ko pa tong na-try ลูกเดียว guys ก็จอดแล้วมั้งครับ อ๋อเหรอครับ ลูกเดียวมันใหญ่ ขอบคุณครับ parang choco siguro to guys ขอบคุณนะค ข รั อบคุณครับ บ เดี๋ยวครับ อันนี้ไม่หวานก่อนนะคะ ไม่หวานน้อย ผมเอากาแฟโบราณครับหวานน้อย หวานน้อยโอเคครับ เท่าไหร่ครับ 25 ครับผมค่ะแข็ง 25 ไม่แข็ง 20 นะคะเจาะเลยไหมครับผม จัดเลยครับ ค่ะแบงค์100 75ค่ะ ขอบคุณครับ So may tinapay na tayo tsaka may Asian coffee na tayo and nandito na naman tayo guys sa problema na hindi natin alam kung ano yung kakainin natin kasi sobrang dami ng pagpipilian. Pero may nakita ko ditong fish maw soup eh, mukhang nakakatakam. Try natin guys. โอเคได้ค่ะผมกำลังทอดตักไปก่อนค่ะได้ค่ะป้าปาจ้า นั่งกินได้ไหมครับ นั่งกินได้ไหม ได้ค่ะนั่งเลยค่ะคุณพ่อนะคะไม่เอาดีค่ะ180จ้าของ50 บาทเลยค่ะครับ 240ครับ Buti lang guys, may upuan sila dito. Very local market kasi kaya ang hirap talagang makahanap ng upuan. Kumbaga on the go halos karamihan ng shop dito. Anong palo ka, Shabra?ครับ Grabe, sobrang busy ng market na to. Wow. Wow. Kaya tayo guys, fish maw soup.อร่อยไหมคะ อร่อยครับ Ganito yung perfect na pagkain sa umaga and lalo na kapag ganitong medyo maulan. Mapapa-order pa yata ako ng isa nito Mamaya naman. Try ko muna tong binili kong tinapay habang medyo mainit-init pa. Kahit kagat lang.
Masarap din siya guys masarap siya kapag may kasamang mainit na kape. Mamaya na baka mabusog tayo. Marami pa naman akong gustong tikman dito. Sangซื้อกลับบ้านได้ไหมครับ2 ถุง ได้ครับ ครับ ใส่ได้ทุกอย่างนะ ผมไม่เอาเลือดครับลืมบอก โอเคได้ค่ะ ไม่ทานด้วยใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่ชาย ได้ครับ Medyo lumalakas yung ulan guys. Pero like I said, nothing can stop me from eating. Maghahanap ulit tayo ng mga pagkain na itatry natin. Pero medyo nabusog ako doon sa fish mo soupจ่ายแล้วนะ Parang masarap tong mga dessert ni Manong Try ko kaya. Kaso wala silang maupuan So take away to siguro. Ao ถุง 1 ครับ เอาอะไรผม เอาอันนี้ครับผมถั่วแดงใช่ไหมครับหรือดำถั่วดำโอเคอะไรนะครับ นี่เอาไปครับ อันนี้ก็มีข้าวเหนียวแล้วใช่ปะอ๋อมันจะเยอะไปไหมเอามาก็ได้ครับไม่เป็นไรชุด 1เท่าไหร่ครับ 105 บาท สักครู่นะครับพี่ ขอบคุณมากครับ สักครู่นะครับ แค่นี้พอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีครับพี่โทษดี ลดให้ไม่เป็นไรครับ อ๋อเหรอ อ่า โอเค อาจารย์ค่ะ ขอบคุณครับโชคดีครับบาดเจ็บตรงอุลันpasira ng Bible ยังไม่ไปนะ โอเคยังไม่ไปครับ เขาก็ถามนี่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวsa mga dessert na gusto kong i-try dito guys อ๋อเนี่ยครับหมู60ลูก เอาผสมได้ไหมครับหรือยาละถุงก็ได้ครับ 40 บาทครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ So may nakita akong roti kanina guys and gusto ko siyang i-try. Medyo kakaiba yung roti niya So tara, try natin. ดูไทยไหนมา ผมเอาโรตีธรรมดาครับ ใส่น้ำตาลไหม นิดนึงครับ โอ้เสร็จแล้วอ่ะไวมากก่อนนี้นะครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ 20 30 25 อ๋อ ไม่เท่ากัน ไม่มีหลายราคา แต่ว่า 30 ก็คือจะเป็นงาด ผมเอางาดำ2 ชิ้นครับ รับสแกนได้ไหมครับ ำได้จากสแกนตรงนี้เลยค่ะ โอนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณอย่าลืมของนะคะ ครับ บางคนโอนเสร็จก็เดินไปเลย อ๋อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับขายยังไงครับ กองละ35จ้า เอากล่องหนึงครับ สีนี้คนละรสไหมหรือว่าเหมือนกัน เลยอันชันฟักทองน้ำแดงค่ะ ขนมนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ขนมทั่วไปอะค่ะ Grabe, ang cute ng mga paninda niya guys. Para siyang pagkain ng bata dahil nga sa mga different kind of colors. Pero not really sure kung ano yung mga ingredients kasi hindi ako masyado familiar sa pagkain na to. Scan ได้ไหมครับ หนูบอกเลขบัญชีได้ไหมคะ อ๋อได้ครับได้ครับโอ้แล้วนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับตลาดนี้เปิดทุกวันไหมครับ ตลาดเปิดทุกวันเลยค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงครับ ตี 5 ถึงประมาณ 10 โมง Oh, kabun hat. Okay, ang dami ko ng pagkain guys. Gusto ko silang i-try. 37 แล้ว Kaso, ang problema is, ทานหน่อยเลยค่ะ wala tayong maupuan. Ang dami kong bitbit and medyo umulan. Walaครับ ขอบคุณครับ มาวันนี้ฝนตกนะ ใช่ มาไม่ถูกวัน ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับdami na itong nabili ko guys uwi na tayo excited akong tikman lalo na yung mga desserts kasi yung mga desserts na to is sa ibang market hindi mo na siya makikita so yung market nga pala na to guys is malapit sa may Giant Swing dito sa may ilalagay ko na lang yung
street dito sa video guys. So thank you for watching and see you guys next time. Kapon kap. Ang bigat, grabe. Pang isang linggo ko ng pagkain to.